kalian baduo, sini tak dapek namo di anak. Ah, kan dia punya amak ang tu. Cabut ang lah. Macam mana? Cabut lah. Aleh, dingin hari, kali panganai lah. Eh, kalau lai babini, lai iyo lah, kalau ndak babini. Manuang-manuang deh kalau. Manga Pi manuang-manuang, Pi? Eh, Ji, ndak ado doh. Itulah. Ah, nan Pi pikian ko, barek nah masalah Pi bantuaknyo ko. Tu kan Ji lah tahu, ka Pi lah bara lamonyo ko manyudah. Ado urang patang ko, juragan JJ tu, anu, mintak ka Pi. Ji ndak setuju doh. Ah, ndak setuju. JJ ko apo ko, Pi? Pi juragan jariang. Itu nyo matre tu, Pi. Masa itu lo ka ganti mami, Ji? Alah. Tu ado lo cek lai tu urang maninjau tu juragan karamba, ndak lo Ji satuju. Iyo, yang batua-batua lah paganti mami, Ji, tu, Pi. Yo ka pangan papi yo ka mode ko se papi taruih ko. Ibo Ji caliak papi mode-mode ko se taruih ko. Jadi paujan lo deh di Ji lai. Iyo, pilihan papi tu yang batua-batua. Tu yang baduo tu ndak masuak kategori tu, Pi. Rancak. Yolah, Pi, Ji kalua dulu di, Pi. Mari. Apo yo acara ulang tahun? Dia kan anak papi ulang tahun kini, masa lupo? Eh, ulang tahun je kini, deh. Ilah. Ndak tahu papi dia di ulang tahun. Ah, ka balian. Apo, kapa pesiar papi balian yo, ka teleponan kini lansuang, ah. Pi sanang tu lah. Pi lah takaja, Pi, Ji pai dulu di, Pi. Dia lelok lah anak yo. Assalamualaikum, Pi. Waalaikumsalam. Ah, den telepon lah si Bernard dulu. Ulang tahun anak den ko mah. Telepon lah si Bernard ko dulu ko. Eh, ah, ko Pak RT nelpon ko. Eh, Pak RT nelpon mah, ah, kaba ko. Yo, Pak RT. Di ma? Aku ado, ah, anak den ulang tahun, ah, ka agiah anak den hadiah. Eh, cinta se awak agiah baa, Pak RT. Cinta awak se agiah. Ah, jan bere-ere jo ang cinta-cinta, yo, dang anak den ndak untuak ang doh. Nan serius lah hadiah ang ko. Ayo lah, beko lah pikia Pak RT, ah, nak agiah, kalau dak cinta beko agiah se lah beko. Ah, tasarah ang lah, ko apo ko ang ka agiah. Jan lah sabuik cinta tu, maloyo paruik den mandanga. Sia ulang tahun? Ulang tahun ni, kayaknyo ka Pak RT sia. Anak yang kena. Eh, anak Pak RT ulang tahun dah? Si Ji? Iyo, raso den iyo masalahnyo. Kan karanga den. Oh iyo yo. Ah, den agiah kado eh. Inyo taranga den sendok den agiahnyo. Aden piriang den agiah, bia bisa takana nyo pas ambiak nasi kan, aku piriang dari abang, abang Kander ko ceknyo kan. Ah, ka den agiah kado. Udah, ndak paralu, ah, lu dah agiah-agiah kado. Sendok baa, Pak RT, tiap makan kan takana jo awak kan. Yo kan? Awak kan? Tetap lah nyo. Ni Pak RT yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cinta-cinta lah kecek kan. Eh, karambia cinta den, cinta den lo kecek. Turun tuang payah. Eh, ulang tahun anak tadi, nek. Tadi balian cak, eh. Alah. Nak Pak RT ulang tahun juo, ah, ka dibungkuih kado. Ko sendok den agiah kado ko. Bia anak Pak RT ko takana tadi kalau makan kan. Makan ka takana jo awak tadi ko. Mati lah paja baduo tu. Aden ditelepon Pak RT kan, preman tu lah ditelepon dek Pak RT ko. Iyo bana Pak RT ka manjadi aden jadi manantu nyo ko. Eh, dak modus Pak RT ko. Tidak baa doh. Yo ah ka dibungkuih kado ko, eh. Woi, plastik mah, jiko se lah. Nah, biaso plastik, ko plastik putiah ko. Nyak takajik. Ah, cek, wow, cek. Ah, tu kada urusan. Nah, tu cek kan, wow, cek. Ah, cek. Sanang nah Pak RT ko. Anak ulang tahun kan, sendok den agiah. Lah. Ni pai ka rumah Pak RT lai. Kama, Ji? Pai marayakan ulang tahun kawan, Bang. Oh. Cak anak Pak RT ko, tapi sombong. Nyo rancak tapi sombong. Nak ganti lah dah. Malu den magiah. Malu den magiah ko. Baa caro ko. Bialah si Is den suruah magiah ko. Si Is suruah magiah ko. Iyo picayo si Is ko. Indak ketua pemuda ko patuah jo den ko. Malu den. Weda, oi. Lah dapek hadiah. Wih, rancak hadiah yo. Ado lai piriang makan sapiring berdua den beko. Ah, kada, Bu. Ah, aden nan manang beko tu. Ah, aden ado dah. Alah. Tanang lah. Ah, kada, Bu. Caliak dah ko galok. Dari Malaysia dah ko, amak ni mambalian untuak si Ji ko. Aden ado. Lah standby gadang, paling ketek-ketek, ah. Aden heran, doa ka dibungkuih ko. Tolong lah den cak, ah, tapi Is. Eh, kama si tadi den cari si Is? Kau tu hadiah ko? Oh, jadi nak Pak RT ulang tahun. Tu den agiah ko. Malah tahu dia. Hah? Oh, ado jadi. Telepon Pak RT ya? Jadi GPS nan gadang siko. Oh, piriang bisa makan sapiring baduo deh beko. Oh, panau bana ya kalau si Isi ulang tahun ni. Ah, ya, ado den. Eh, den minta tolong jo ang, Is, eh. Ah. Agiah si Isi, den tadi sobok jo nyo. Ah. Ah, cek nyo, eh, bang muko jo den, eh. Oh, masa Hah? Bungkuih. Inyo ka jadi bini den sabananyo. Masa bungkuih kado pakai plastik balang, alah, iyo. Ah, den yang ni, modal bana. Ah, den yang. Aden ado di den dah. Oi, aden ko kado den Pak Idang lah. Aden sendok ajaib den agiah. Sabanyak ko, ah, sabanyak ko preman lah. Aden ka den. Aden, den supayo kalau makan takana taruih jo den. Oh, aden kalau nyampas nyendok nasi, aku dari Abang Gandel ka. Ah, tu tiru pulo den piriang-piriang lah, yang lain lah. Bialah, tolong, Cik Isa. Ah, tolong. Tolong, Cik Isa. Ah, agiah ka si Isi. Ah. Aden tadi malu den dek pakai asoi ko, malu den. Kalau babungkuih kado ko rapi-rapi, eh. Modal barang ko, aden bali ko. Tolong, Isa. Ado je lah dah. Bialah, ko, ko, ko lah. Ado je lah dah. Hah? Kecek ko dari Abang Gandel. Ang beko lah, aden lah dulu. Ko lain namonyo ko. Kan lain namonyo ko. Aden ado namo ni, ko den buek ko namo ko. Ko namo den lah buek ko, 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 ko. Bernard. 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 Kander lah. I love you den buek siko saketek, I love you Izin. I love you den buek. Ah, ndak ado I love you, ndak ado kan? Ado I love you privat den buek siko. I love you privat, ba, den. Bernard ko, Kander lah. Ko jadi ko tengah tiis, aden, ko si Kender lah, yang ko, ko, nang rancak ko, nang panjang ko, den. Lah. Dah. Ko tengah tiis. Dah, lah, dos ko den buek ko mintak nomor WA langsuang dah. Oke, oke, oke. Yang me-WA, ang siro batua WA, ang, Pak, den. Oh, makasih banyak, Is. Lah, Is. Yo. Aden pai dulu beko. Nampaknyo. Di bagian ko. Pareman ko sok-sok santiang lah nyo magiah-agiah kado. Hah? Pai je. Hah? Aden payah cari kado. Tibo se kado. Hah? Ko namo Skander ko den cabiakan. Ha. Namo si Bernard, cek. Ha. Ha, ko entak sesi tu. Namo. Ha. Eh, Zi. Ndak, Is. Dari mana, Zi? Dari marayakan ulang tahun jo kawan-kawan tadi. Apo tu, Dek? Oh, kado untuak Zi. Aku tahu, Dek, Is, ulang tahun kini ko. Oi, tapi awak dari ketek lah tahu jo. Oh, iyo, iyo, lah kawan dari ketek, nah. Tarimo deh. Untuak Zi ko, Dek. Rancak, kan? Rancak bana, Dek. Makasih banyak, ya, Dek. Iyo, Zi. Oke, pulang dulu, Dek. Jadi, hati-hati sampai ka, salam ka kaki ni. Oh, halo, Dau. Ah, dia angkau Dau ko. Manga, kama? Dau ko, eh, ti, eh? Ndak tahu den doh. Dah Bernard tu, kama? Oh, Baa nasib awak? Manga picik den? Baa nasib awak ko? Ya, tantu den dah 17.00. Baa nasib piriang den ko? Aden sudah ma-chat-chat si Is ko. Ndak diangkek ni telepon non, den chat ndak dibalehnyo doh. Paja tu. Samo awak jo. Apo samo awak ni, den? Tapi hadiah den di inyo lo. Agiah hadiah ka inyo tadi? Tadi tapi awak samo. Balak aden ngacocok mania mendadak, den. Tumbuak palo tu ah, apo? Tumbuak palo baa den ko? Ang, elok lah, ang. Ndak, baa nasib, sia manang kini sona ko? Pastilah den, ya. Pastilah den, den piriang lah. Tahu piriang. Piriang tu murah pacah. Piriang dari impor Malaysia, dari bali amak den. Aduh, itu doh. Tu sendok anak-anak nampak dari warna biru tu warna. Tu baa dia, wai. Baa dia manang dia. Baa dia. Den lambuik angko lai. Iyo, iyo, iyo. Manang. Iyo, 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 iyo. Ang den gas angko lai. Ang nak ka manang angko doh. Manyasa dia manyapo. Wiwi, nah, angko itulah kang kecewean. Kamu Pak RT tu. Urang badan gadang ko, dia cukup Pak RT menentu. Dia. Pak Lurah lah tibo lah. Pak Lurah apo? Pak RT, alun jabatnyo, alun naiak lai. Alah. Alah, ang lai lo bagi kado. Oh, pastilah, asa lai indak. Alah. Lai mantap. Mantap den sendok den agiah. Aden piriang. Oh, Pak RT, piriang impor dari Malaysia, tigo kali naik pesawat. Lai ang maliang lo punyo amak ang. Oh, bantuaknyo indak. Bantuaknyo baa ang ko, jajale lah ang ko. Den lah tahu amak ang bantuak monster. Ya. Muncuang mangko-mangko ah. Amak den ngecek. Indak kato amak ang bawa untuak anak den. Nyo kecek amak den eh, asal dibagian do anak Pak RT, ang ambiak lah piriang den ko, ceknyo. Den ambiak. Den sampai urusan jo amak ang, den kalau jo amak ang mano den? Sakik tangan den kalau jo amak ang, mano nak? Amak den setuju kalau ado anak Pak RT, tapi kalau dak apak dak setuju tu. Den pokoknyo kalau sampai urusan jo amak ang, den manga piriang tu, wak ang ko bisa den bali, rumah kito ang mantek tu. Ko pitih dang, ko pitih, ko pitih dang, ko bisa jadi pitih dang ko. Dek Pak RT, dek Pak RT ka amak den. Alah, mangecek tu, ka mangecek tu lai. Andai tadi empak den, muko si muncuang. Jadi, kado tu lai lansuang si Bernard agiah ka anak den. Jadi, takuik magiah tadi. Tapi emang muko tu jadi sabok. Alah, iyo, tampang, tampang singo ang cari ka anak den tu. Oh, lah tantu, lah jaleh den manang. Lah jaleh den manang. Oi, tanang. Woi, lah, tanang. Ang danga kecek den, tuan-tuan kaduonyo lah. Yo. Ko alun ado tipe untuak minantu den kaduo-duo den kaduo. Tapi lah den agiah. Oh, jadi dia kado untuak anak den tu. Oh, ang lah pasti untuak anak den. Alun tahu deh, Bernard. Aden, oh, aden tampang. Yang amak lah maliang tu, ang anak den tu, ang jadi minantu den. Iyo, iyo. Ang cari se lah laki-laki lain yang kamu lah lah. Laki-laki lain bago, wanita lain. Wanita lain. Aden agiah si Is kado tadi lah. Oh, sendok ajaib den agiah. Aden kada es tu nitip. Pokoknyo lai sanang ati anak den, itu nan paralu den, lai sanang atinyo. Tahu Pak RT dak? Ang mangecek taruih siang ko, Pak Riden. Ang tampang ko lai. Oh, anak mo, dia mendiam dak, Pak. Oh, kalau satiok makan, pasti anak Pak RT takana jo den. Sabab tu sendok dan gigi garpu, sendok dan garpu judul. Alun tahu lai dah. Oh, Pak RT. Oh, Pak RT. Tunggu lu. Tunggu lu. Tunggu lu, Pak RT. Apo lai, apo lai? Beko kalau tibo dak es ka rumah, beko nyo kado untuak den tu. Den caliak dulu. Tahu Pak RT piriang loyang gadang tu, ah. Haragonyo bara. Weh. Ai, lah tu, Den kecek anak den kecek barang murahan anak den. Anak den tu harus nan nomor satu dang. Kalau amuah nyo dang, ka sia den balian. Aden nomor wahid den lagi, ya. Den caliak beko contohnyo dulu. Den caliak di rumah. Caliak lah beko. Aden Pajero den balian, tapi bawak isi lu. Wah, ang pangangguran, urang maliang lo di kampuang leh. Paliang-paliang amak ang urang maliang. Tapi kalau mikir-mikir maliang, berarti aden ndak pernah maliang paja ko, maliang ko. Pokoknyo. Oh, ka satu iyo lo. Lah, lagi tahu nan yang mantap lagi untuak anak den. Ni nan mantap. Aden iyo lo, Pak RT. Pangangguran. Yo, ang sudah ambiak, ang mani dulu, Pak den, ang sudah. Daripada mambali lah. Ang bali se lah surang-surang lah. Pilik lah yo. Pilik, oh, itu pilik lo. Kalau minta tolong, kalau minta tolong jawab tu, "Ah, di ma Bernan? Di ma Bernan? Di ma Bernan?" Tu dulu dia. Mintuo tu. Kalau nyo minta tolong jawab, "Di ma Bernan? Tolong cek di, Pak RT minta tolong." Ah, tu ceknyo tu. Jajak dia jadi ada utang ni. Kau berai. Preman ko lah manelpon-nelpon. Oh, Pak RT. Awak dari rumah Pak RT tadi. Mangang ka rumah den. Pak RT ndak ado rumah tu. Yo, mangang ka rumah den. Apo paralu ang ka rumah den? Tu sorobok si anak Pak RT Sezi tadi. Oh, lah awak agiah ka inyo. Apo? Hadiah. Weh, banyak pitih ang ini dia. Pandai lagi anak dia, dia. Sakali, Pak RT. Alhamdulillah. Nah, tu kalau lah lamo ndak sorobok kan kalau naik ketek. Ini mantap aja ini. Banyak lagi ni. Mantap. Nah, tu iyo ang, ko mantap. Pi. Baru tibo, Pi? Iyo. Alah, Pi. Pi. Hah? Pi dapek kado, Pi. Sia agiah? Sabanyak ko pemuda di kampuang, Pi, eh. Hah? Dak Is surang se yang magiah kado. Iyo. Iyo. Wih, kau ni nak bali amak ni magiah. Ini nak jenguk ni, api lah rancak cantik nampak di pati. Si Bernard ndak ado doh, si Bernard? Ndak ado doh. Si Kender? Kecek ni lain tadi. Ndak ado doh, Pi. Oh, yang lari ka kota ni, si Papi, preman tu, yo. Si Bernard tu biaso ndak pernah baitu jo Papi doh. Iko lah pandai-pandai sajak bakawan jo si Kender ko, ko. Keceknyo lah lagi nan mantap, nan mantap keceknyo. Ko dak Is yang magiah ko. Ndeh, iyolah kurang aja preman baduo. Bialah, Papi kecek lah nyo. Papi tampai preman tu ko. Kota Papi. Ni Papi, iyo lah. Woi, mari kalian lu. Kalian olah-olah, sini kamari lah. Ah, tagak kalian sinan. Tapi lah, kecek si Bernard lah magiah kado tadi mah, kado tu nyo mah, nyo kado. Angkek, ado nyo kota tu mah. Eh, lah, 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 Is. Apo? Si Bernard apo agiah kado? Ado lah den agiah si Is, Pak RT. Apo tu? Sendok ajaib. Ha. Ado piriang ajaib. Nan paja ko keceknyo piriang ajaib jo den. Yo. Barang tu kama bagian? Ka si Is. Oi, ka si Is. Tantunyo lah dapek namo dek anak den, kecek anak tu nyo si Is nan magiah. Eh, si tu murah nan tu yo, dek kate tu. Anak Pak RT tu murah nan tu yo. Oi. Cari olah kalian baduo, si Is nan dapek namo dek anak den. Ah, kan iyo piriang amak ang tu. Cabut ang lah. Macam mana dia? Lari lah. Aden nak talok ni, Pak RT ko tu lah. Ai, kacau. Aden ni kanai ramba siko ko, ah. Palo den diramba dia. Aden kalau tahu tu den suang jumpo lai. Aden dapek dari patan talingo ni. Aden si Is ko lah kalau dapek, patah jari ko lah. Jari-jari, gigi-gigi ni tatangga dia injak, eh. Tu gagal nak PSG nyo. Cubo lah. Hampa se. Piti labiah. Gaya dia lah style lah, lah steady gaya. Aden ko patuik urang Cino, nan sabab pendek ni, lah steady. Urang Cino, urang ka sawah dek ko pakai dek ko. Eh, ada ko. Eh, cek jawi den. Ka sawah pakai dek ko. Weh, mailang. Kecek aja. Nah, si Is ko ado caro ni, bisuak ko punggalenyo. Awak cari lo aka, tanang lah. Ah, bisuak. Ado mancari aka, tanang lah. Kini ado lah dapek namo samo. Dia dapek namo Pak RT ko. Iyo. Hanyo kami diri jadi ketua pemuda aja dek ko doh. Iyo, iyo, iyo. Kami ingin jadi ketua pemuda aja dek. Ndak mah bisa. Ado nangkek jadi ketua pemuda lai. Jadi ketua pemuda dia masih kontrak dia masih lamo dia. Ndak bisa doh. Jadi awak kerja sama kan ni ko? Sama awak kini lah. Ah. Si Is ko injak-injak ka dapek ko. Ado ndak ka picayo, eh, paja tu. Picayo lah, ndak ka picayo. Ah, pai, pai. Ah, pai, pai. Ado mah tampak. Pai, pai, sepek lah, ha. Ado ko.